Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di yari go yari kon sma e kragi tak' a mindri fu wi mama foto e sungu, a ministeria fu OW bigin nanga a proyekti rehabilitatie ontwateringswerken Paramaribo. Fu di a drei e hori moi now ya so, a sa hori wan moi pisi ete, dan disi na wan bun okasi fu seti a strukturu kon fu a watra na ini wi mama foto Paramaribo, fu a foto no sungu moro. 2 fu november di don now baka, dan a proyekti disi bigin. Wan orga di e kari ensrefi Stichting Ragi Rijst Industrie kisi wan pisi gron. Ini a gi fu a pisi gron disi ini anu fu a orga disi, a sori taki wan fowtu meki. Ministri Dinolta Forswijk wante wante skrifi wan brifi go na presidenti Chandrika Persat Santokhi, teki konkru teitu naki go na presidenti, taigi en taki so wante wante a fowtu disi di meki sa poti bun a gi en. Ala disi psa na ini Nickerie. Den ministeria fu sport fu Sranan, Guyana nanga Frans Guyana poti anu skrifi ondro wan kenki di de na ini den lin di abi fu du nanga san wi e kari den Inter-Guyanese Spelen. Ala disi den du a tapu 2 november di psa de. Den wega disi a yari disi sa hori ini Sranan, èn a orga sa de na ini anu fu a orga di e tyari a nen Stichting Schoolsport Federatie Suriname, di knapu ondrotiri fu masra Anil Gisai Dubey, ini wroko makandra nanga a ministeria fu opokondre nanga sport. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.